David FC akan berhadapan dengan Rangku. Kembali. Dan kami respon. Respon satu, respon dua, satu. David FC melakukan pemain, pemain yang berikut. Contoh, langsung 30. Gagal, langsung 8. 2, langsung 10. 2, langsung 14. 1, langsung 18. 2, langsung 88. 1, langsung 84. Menuju kasa waktu dua. Langit FC bukan pemain, pemain berikut. Ena dengan nomor 14. Bus dengan nomor 19. Riko dengan nomor 1. Timo dengan nomor 18. Tama dengan nomor 8. Bono dengan nomor 9. Randy dengan nomor 17. Manajer Randy, Randy, Rehan, Rehan, Randy. Ramli bae-bae, kaka nonton. Bae-bae, kaka nonton. Kenal abis maeng, bale dalam. Pudi jauh, Pudi jauh. Bola. Bola. Tanggal berapa? Pudi jauh, Pudi jauh. Pudi jauh. Wasit, pergantian pemain dari One Book, masuk Doraemon dengan nomor 9, keluar Pama dengan nomor 8. Tenang. Semangat ya. Masuk, alah. Lupa samua tu. Skor bagaimana itu? Hadi, skor, Hadi. Ya. Mantap. Hadi. Skor, skor. Hitam bola. Parkiran salah sa. Baru bicara, live saya baru live. Skor. Skor itu skor. Skor. Ya, guys. Abis ini dia kaluar. Kaluar. Kalo hitam boleh itu dari luar. Oh, ini dari luar. Iya, mau. Kata masih. Nah, lagi. Dorong, dorong, dorong. Dorong, dorong. Kosong balik. Lagi, lagi. Wih. Kecewa, kecewa itu, kecewa. Kecewa itu. Ini tadi sering sadiki, kalo seng kaki patah. Iya, jalan. Ini bukan ke final. Ya, mati di lap. Bola yang goyang dia. Lari, lari. Kita ulang. Awas, eh. Hei. Ulang akang, ulang. Nah, itu dia nggak? Main, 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 sensio main, main, main. Main, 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 sensio main. Sini dia. Bagi. Sini cuma dia bagi sendiri. Kita bola. Nomor tinggi banget. Buka bola, su. Begitu. Tenang, tenang. Sendiri saja. Nomor apa ini main penalti, bukan? Ini pemain biasa. orang sini ka? So, bukan paling kantor sini. Belakang, sini. Pulang. Dia lapas dia pung. Dia makan orang. Dia lapas dia pung sayap. Maju, maju, maju. Masuk, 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 masuk. Tidak, pa beta tali pasang. Orang ini dapat tinggal satu wajah tuh. Bisa dia bareng saya. Siapa? Des. Tadi mana orang itu yang pertama? Samir. Kira harimau jahat ini. Mundur, mundur.